Daiti mondir tang rwlai sidi. Ang tongjaknai jaga kwrwi kha. Ama tini waisa soijo khai pathoro pa hai tongja sidi. Ang miya phoro sing sajak ya de nirokno. Thanglai liya babu. Babo. Ani miya phoro si musuk bahar rok sajak ulo khe sobra yakung roi rohorjak le. Masa mas bai phan kari rimano sabo bo bwkha bai phai. 100% guarantee riwi ang sai rimano tabukni bisingo. Bini saka soyung si mwtai kajak hwnkhe ba bahai khe media rok bai swngjakma ba bo kok sawi tongwi man. Lachiya da norok? Lachiya da? Aok chwng salbrum brum no chini Tripura news, Tripura ni koktwma rok nai naikha hwnkhe chwng salbrum brum no nugwi mano. Oro mwtai hapong, oro mwtai manphong, eko omo Soina Singh, omo Debguru, omo Uma Devi hinwi salbrum brum no omo hai video rok nugwi mano. Chwng omo hai khe bwswk thokaijak kha chini Tripurasa rok. Bwswk o Paresh Deb hinai, Uma Devi hinai rok, baksa borok kwbangma tongo. Ta hin dungwi da ha omo rok chibuk phainai pong, mwtai hapo hinwi kwbangma omo hai khe rang thokak chanai kwbangma no tongo omo hai khe chini Tripurasa ni bisingo. Chwng kisa buini dophano naiwi chwng kisa lachina nango. Norok omtwi rokno believe da khai. Udaipur ni Ma Devi se bini thani hapai pung. Omo bwswk jora kubui. Norok omtwi rokno believe da khai kisa comment khe sala ano. Ao omono jolejagwi chini bukhukjwk hai khe bai tamo hinwi reply rikha. Norok nai nai di o video no paiyasak. Ang bo Facebook, YouTube khulok hwnkhe no mwtai manmani nugo. Tamo bo mwtai, bwtwi khe mwtai man? O Matabari ni mwtai bwtwi khe o bwrwi nogo phai achai khna? Bwtwi khe pathoro hap khna? Abo tamo ang kha kisa phano believe khai maya wng tongkha ta. Ang kisa phano believe khai maya wng tongkha. Tamo abo mwtai se hinkhe bahai khe nijini sakni haba khokchajak rignai kengwi thangmani bahai khe teisa kanwi man? Ha? Bahai khe teisa kanwi man? Hinkhe mwtai se hapjak hinkhe ba bahai khe camera bai aram khe swngjak swngjagwi news thangnai rok bai swngjak hinkhe aram khe kok no sawi tongwi man. Mwtai se kachak hinkhe ba nijini niji se alada wngwi je wngnani tamo wngnani wngwi tongnai belai bahai khe kok swngjak khe kok sawi tongwi man. Hinkhe bwtwi khe ekta nogo no kwnwini saka bo hapjak, bumani saka bo hapjak, bwsajwkni saka bo hapjak, bwsajwk da bahamjwk da ang kaham khe nailiya. Hai phano ang ekdom faltu wngjakha. Jesa ba hintu baksa baksa je mwtai hinwi maninai rok, ang bo maniya lengya do, ang bo mani o. Hai phano ang obono nugwi khe ang kitsa phano mwchangjak liya. Omo khe sabo, hingke bini bwsai bo. Bwsai ni mung tamo? Hingke bwsai se manliya. Kartik da wngkha, Lokhi ni bwsai Kartik da wngkha. O abo hingke Udaipur ni ama pho, o abo hingke Bormura pho, bomtwi abo. Bomtwi lachiliya da norok? Lachiliya da? Tamo Udaipur o, Udaipur ni ama ni aro o Matabari punchoya hingke tam nini nogo phai achai phikha. Lachiliya da amtwi rok khe sanani. Ang tabuk mo bwkhanai omtwi khakai ani saka mwtai kajak da. Ang bwkhanai twi twi kha ani saka mwtai kajak da. Sida lachiya mani o bwrwichwk. O bwrwichwk saka aswkno mwtai kajak hwnkha hingke. Mwtai kajak hingke o bwrwichwk saka. O bwrwichwk bahai khe rignai thik khai tong man? Bomtwi mwtai kajak twtwi ba abo niji niji rignai kanwi tongwi man? Ha? Bwtwi mungo mwtai kajak, mwtai se kajak hingke camera bwskang phai bwtwi khe bachai tongna rwng. Bumtwi amo. Amo ang khe ang kono mwtai rokno phano ang bisas khaiya, believe khaiya wngya do, ang jotono believe khaio, ang amtwi hingsa bo wngya, ai phano nongni obo tamo wngmani kwlai khe, buini dophani borok rok naisigwi mo bwtwi Tiprasa rok tamo wngbai khe hinliya de, lachiliya de, hai phano norokni obo kaisa ni pore kaisa mwtai, umo Bormura ni, Bormura, umo Bormura, umo tam tam Kali, tam tam hini mung rok sa sawi amtwi rok ta khai di, bui naisigwi buini dophani borok rok naisigwi mwnwinai. Obo ang kisa phano ang norokni video no nugwi o bwrwini teisa location bini saka bo mwtai kajak phu, bini o bwrwichwkni saka bo mwtai kajak phu. Bini saka soyung se mwtai kajak hwnkhe ba bahai khe media rok bai swngjakma ba bo kok sawi tongwi man. Lachiya da norok? Lachiya da? O sadi thang phaiya khonwi horo sadi mangso bekereng warwi wahan buphang chawi phai da horo da nini saka phai mwtai kai tong phainani. Bui sara bosor sara din neramis chai tong se mwtai kasa paiya na bwle. Nwng mangso bekereng warwi sadi thangwi mai se phai da nini saka sori o wngkha mwtai kawi nwng horo thwi miya, bisna thwi miya, tola thangwi thunani. Lachiya de kaki, lachiya de nwng. Nwng jodi ani video rok nai tongkha hwnkhe je bongno gana gini borok phano ani video naikhe bongno kisa phunuk ridi, ang kha bijak liya. Jodi no soyung mwtai hwnkhe norok ani imango phai nukjak phari imango. Tei sade comment khaiwi ang bo jaga tong. Nang da, ang kha bijak liya bo, ang epra nai pura faltu. Ang kisa khajakliya. Video khaina muchungma tong se maliya, thik no do. Buino bo nugo mwtai mano, hai mano, biyang sibuk, bwtwi bwtwi ang, ai phano ang bisi rok naiya. Hai phano ang omo khe betlai no, manai di mo kaisa Hindu dormo no twiwi, kaisa Hindu dormo no twiwi mo, mane tam hinani, ekdom hamya, hamya phunukmung si. Ekdom hamya phunukmung. Ekdom chajakliya ang. Pura mo hamya phunukmung. Amo kunda, kunda hino? Kunda? Mwtai tei tei si rignai rok bal khai tong mano. Bwkhanai bo abar omtwi phu. Thwinai ang bo ma borok no nugwi do. Au, nor nugwi mankha na bai tamo hinwi reply rikha. Bo samo kok thik no. Omo haino chwng bwswkle believe khainai buino, chwng jotono mwtaino believe khaio thikno. Buini sago bahai khe mwtai happainai, kaisa mondir jagani mwtai bahai khe sago happainai, obo kwbwi ya da? Hinkhe norok comment khai sadi, norok omo twi rokno believe da khai, angle believe khaiya. Tai norok tomono o jaga thangwi bono swngdi, norok thango hinkhe ba aphuru swngdi, Da Mega YouTube channel owner ni nok bo jaga hinwi swngdi. Aphuru bo tongmano samano hinkhe kubui kubui no bo mwtai hinwi ang believe khainai. Hambai jotono Tiprasa ayuk lokthung paithak jora nai tongmani bagwi. Tongmano kwtal wng tongkhe subscribe khaidi. Tai norokni uansukmung comment khai sadi. Hambai jotono Tiprasa ayuk lokthung. Chini ayang thansa se.